Yo me despertó recién. Fue como, porque encima dejé el celu arriba del escritorio. Porque una vez que carga, viste, me da miedo moverlo. Y dije, che, ¿qué hago? ¿Me la juego y lo muevo o la dejo ahí y voy a la segura? Bueno, fui a la segura, la dejé acá arriba del escritorio cargando. Me levanto a las 11. Así empieza a sonar la alarma y yo, ay, la concha de mi madre, a ver, ¿puedo dormir con la alarma puesta? No podía. Yo, pensé que me tengo que levantar, la paré, me voy a acostar y dije, verga, no me puedo dormir. Ahí no me puedo dormir, así que estoy acá usando la compu como un pelotudo.